Сывлӑх сыхлав министерстви пациентсемшӗн проект пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ больницӑсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса парасси, ҫынсемпе ҫирӗп ҫыхӑнура пуласси. Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерме, ҫынсенче савӑк туйӑмне хӑпартма, сывлӑх учрежденийӗсенче черетсене пӗчӗклетме, регистратура ӗҫне лайӑхлатма е кадрсем ҫитмен ҫак тата ытти ыйтусене тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тупса палӑртӗҫ. Ку ӗҫе Чӑваш Енри ҫамрӑксен правительствине явӑҫтарӗҫ. Малла ятарласа вӗрентнӗ сывлӑх агенчӗсем больницӑсем тӑрӑх ыйтӑмсемпе, анкетӑсемпе ҫӳрӗҫ. Кайран информацие пухса комисси ятарлӑ карттине хатӗрлет. Унтан сывлӑх сыхлав министрӗ малтан пациентсемпе, кайран сывлӑх учрежденийӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулса пӗтӗмлетӳ тӑвӗҫ, тупса палӑртнӑ ҫитменлӗхсене шайлаштарма майсем шырӗҫ. Тепӗр ҫур ҫултан иккӗмӗш тӗрӗслев йӗркелӗҫ, больницӑри ҫӗнӗлӗхсене хак парӗҫ. Малтанлӑха тӗрӗслев витӗр Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар больницисем тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.